Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Al-Fatihata ila hadratin nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ila arwahi ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi ajma'in. Summa al-Fatihata ila arwahi masyayikhina wa muallimina wa asatijina. Wa khususan ila ruhi syayikhina wa murabbi ruhina Abi Muhammad Amin Badali. Summa ila arwahi ahli silsilatina ya Allah, wa ila arwahi ahlina ya Allah, wa ila arwahi jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat biniyatil qabul wa biniyatil usul wa biniyatil shifa wa li tulil umri wa li taisirir rizki wa li ziyarah Makkah wal Madinah hajjan wa umratan wa li iftitahi abwabil maqasidi wal hajati bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif hafizahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 88 kitab Kaifiyatul Ibadah. Sifat-sifat istri yang bagus. Nah, ini akhlak-akhlak mahmudah yang bagus dimiliki bagi seorang perempuan. Yang pertama, mempunyai orang tua yang melajari akan adab-adab bergaul pada anak-anak dan suaminya ketika hendak berkawin atau sesudah berkawin. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa mempunyai anak perempuan, maka mempelajarilah adab-adab kepadanya, maka baguskan cara melajarinya. Nah, yang pertama ini di antara perempuan-perempuan yang bagus itu inya mempunyai orang tua yang bagus. Jadi orang bahari hendak kawin itu cari bubut dan bibit. Bubut tuh bubut pak. Bubut tuh orangnya tuh bubut ngarannya. Kualitas orangnya itu nah. Itu disebut namanya bubut. Kalau bibit berarti bibitnya. Nah, bibit tuh barangkali orang tuanya. Itu bibit. Siapa abahnya, siapa mamanya. Nah, jadi perlu juga melihat abah, melihat mama itu harus bukan semata-mata melihat dirinya aja, pasangan aja. Dinta. Jadi orang bari anak siapa gitu nah. Dinta. Kalau di dalam kitab itu jar anak orang saleh, anak orang alim itu adalah lebih aula daripada anak selain orang alim dan orang saleh. Jadi mun kada kawa mencari anak orang alim, cari anak orang saleh barang. Yang mana orang saleh? Nipang yang duduk-duduk nih. Nah, ada bebinian tatatai duduk pengajian. Ulun jadi tahu ampun diri begisah. Jadi duduk pengajian. Rupanya kawan di majelis
kayak di atas tuh nah. Inta. Rupanya pandir, saikong ada anak laki-laki, saikong ada anak bebine. Pak hangkopakan, kawinakan maksud ulah. Nah, jadi dari kuitannya sama-sama pada ketujuh menuntut ilmu. Nah, jadi ada bibit, ada bubutnya. Ya, jadi penting juga di samping bubutnya seseorang, bibitnya bagus. Dan itu ibaratnya beras tuh beras gambut gitu ah. Beras gambut, beras anjir umpama, beras siam. Nah, jadi cari bibit yang bagus. Nah, itu. Ada ceritanya sama ini. Ada seorang anak, artinya menagur orang tuanya, nang orangnya tuh orang kuitannya tuh ibadah aja, beramal aja, sambayang malam. Jadi ujian nang anak, bah, apa pian ibadah pahlapah beramal beribadah, nggih, batu tengah malaman beribadah. Jadi ujar nang kuitan, aku ninakai beramal beribadah macangan ikam, hah? Macangan ulun leh. Nah patang taka ulun nah, yang beramal pian, mengapa jadi takwa ulun? Coba lihat Quran, ada surah Al-Kahfi, ada kisah Nabi Khidir dengan Nabi Musa. Nang kisah Nabi Khidir dengan Nabi Musa membagusakan rumah anak yatim, 2 orang anak yatim. Rumahnya anak rabah riot dibagusakan oleh Nabi Khidir dengan Nabi Musa. Apa di ayat itu? Di ayat itu wakana abuhuma solihah. Adalah abahnya anak yatim, mamanya anak yatim itu adalah orang saleh. Nah, disinilah lahir kata-kata ulama tuhfajul aulad wa auladul aulad bitaati abi wal ajdad. Dijagai anaknya, dijagai cucunya berkat taat salih abah mama kai datunya. Nah, jadi mempengaruhi tak? Mempengaruhi. Nah, jadi kuitan yang saleh insya Allah menurunkan anak-anak yang saleh salihah gitu tak. Jadi penting benar. Nah, jadi di antara orang tua yang bagus ya kan, itu melahirkan anak-anak yang bagus, hendak mencari bini yang bagus, itihi kuitan bebiniannya. Nah, bagus laki bini calon mintua, insya Allah anaknya pun bagus insya Allah. Nah, sama itu. Lawan nang nyata dulu orang nang berilmu, orang berpengalaman, orang salih, inya bisa kayak membimbing anaknya. Nggih. Belajar ya. Loh, tuh laki kam datang tuh nah. Kita orang Banjar kan mengiau anak bebinian tuh Allah. Kalau orang kandangan itai. Tai ya. Nah, kita Banjar aloh. Nah, dinta. Macam-macam ada diang. Ada aloh, galuh. Nah, tuh laki kam datang, ulahkan banyo. Ah, dinta. Nya terkadang akan orang kawin tuh anom, apalagi bisa diambil anom juga. Ngaran anom tuh inya kada berpengalaman, mandi lakinya, batuyuk tilasan tapih laki mandi, adinta. Ngaran bini anom, lihatakannya 2 hari, ujian nang laki japuk macangan, nggih ngira ditapasakan sekalinya kada, orang anom. Ya aja nang laki inta buat ke dalam gayung dinta. Imbah itu dirandam pakai renso nggih atau selain renso, dilihatakan laki kalau konang bini saya kada jo dikucakakan dinta. Alhasil orang anom. Nah, mun ada kuitan di rumah, loh
Itu tapi laki kam betul yok tapasakan. Tu baju laki kam tapasakan, dadayakan. Kayak dini caranya, kayak dini. Nah, tu bagus ngarannya kuitannya sama eta. Adin ta. Ulun agak lucu panglah, agak lucu nggih. Cuma itu memang di dalam kitab sama itu. Jadi waktu kawin beilang ke rumah paninian bini ulun, sidin meninggal sudah. Inta. Sekalinya nini bini ulun tuh bocap. Cok apa nih? Ngatakanlah guring jangan besalawar. Hah? Pamali, jar orang bahari pamali. Inta. Ulun mendengar itu takurihi gitu. Orang bahari, cocok bahari waktu belajar Ibnu Aqil tuh di sekolahan nikmal mar'atu hindun ya. Sepaling bagus perempuan adalah hindun. Nggih af'alul madhah mahsus bil madhah. Sepaling bagus perempuan hindun. Mengapa hindun itu paling bagus perempuan? Sekalinya guring lawan laki kada bisa lawar. Ngatakan beginian aja. Ini mulai malam nih bisa kada bisa lawar goreng. Sabtu kayaknya ada menulis kertas kena terima kasih Guru Anur ya. Ternyata di Fathul Muin anak dasar betul. Itu perempuan yang bagus itu di hadapan lakinya memang kayak itu. Nah, oleh karena itu ada namanya auqatul aurat. Waktu aurat. Auqatul aurat itu ada 3. 1 ba'dal isya, 2 waktu sahur, 3 waktu qailulah guring siang. Kakanakan jangan sembarangan masuk ke kamar kuitan. Kalau kuitan kada bisa lawar. Itu betul. Katok. Bah, ma ada orang di luar. Kada boleh langsung mencungul, langsung masuk tidak boleh. Itu namanya auqatun aurat namanya. Nah, itu di kitab tuh dilajari adab tuh anak tuh sama itu. Jangan sembarangan masuk kamar kuitan. Nah, sama itu. Nah, itu artinya ada ujengan, ada nasihat kedua orang tua. Ikam punya belaki naklah ini. Di rumah mintuha kenalah ini. Itu bagus kuitannya adanya. Itu bagus kuitannya tak. Ini bukan mengatur rumah tangga anak kada, cuma memberi nasihat apa kewajiban lawan laki. Nah, jadi sekali lagi perempuan yang bagus diambil bini itu diantaranya adalah mempunyai orang tuanya nang soleh salihah, nggih, apalagi orangnya alim alimah dan orangnya ketujuh memberi ujangan nasihat lawan anaknya. Apa nasihatnya? Taati laki, jangan wani lawan laki, beadab lawan laki. Nah, itu bagus tuh. Ini bukan mencampuri rumah tangga anak, tetapi mendidik anak supaya tahu apa kewajiban lawan lakinya. Mudahan kita berilmu sebagai anaknya. Gitu. Kita nih jarang, kita nih guru nilai guru, banyak kayak orang datang ke rumah. Cuma orang jarang datang ke rumah itu betakun apa kewajiban laki itu rasa jarang. Nang ada itu nang bisa datang ke rumah guru, nih anak ulun nah kayak apa supaya cepat kawin. Nah itu aja yang ada. Ulun bisa habis bulik ceramah ditahan orang. Hendak ke Martapura, hendak beli ke Martapura ditahan orang guru. Kawaka anu singgah satu mat ke rumah, satu mat ya singgah ke rumah. Julun di masjid nih aja, anu ulun supan guru Oh enggak. Nya kelaluan juga biar kamar tabura. Singgah ulun lawan santri ulun, murid ulun inta singgah ke rumah orang. Disorong orang banyak. Anu guru anor kawakah bepandir ke kamar. Nah ke kamar ulang. Imbah ka masjid ke rumah ke kamar ulang. Julun apa kada di sini aja nah. Ulun supan lawan murid pian. Nah, jero ulun nih. Nggih, ya.
Oh sakalinya di kamar tuh ada anak-anak siden anu guru wae ulun ni bisi anak banyak bebinian beretaan. Nah ada nang tagenal sudah tatua nggih ada guru orang handak ke inya kadehakun ada juga inya handak ke orang kadehendak ilmu apa ngarannya selisih kada bejudoh gitu tak biar banyak nang handaknya kadehakun inya hakun orang kadehendak nang bejudoh tuh inya handak orang hakun kan itu tak nang ngalih itu orang kadehendak seorang kadehakun itu nyata banget nih tak. Nah dia minta amalan guru ay mudahan capat belaki. Nah berarti kan nang ulun sahid berarti kebanyakannya orang minta amalan, minta banyu supaya capat dapat juduh. Belum ngalih mencari orang minta berapa kewajiban seorang bini lawan dada. Pada di pengajian nih kita belajar. Nah diminta sama ayat juga orang guru ulun berjualan agak sunyi guru aja jualan tuh nah banyak kayak orang lalu cuma orang ada singgah jangan singgah maniring yang kada saking sunyinya tah. Nah diminta ayo pang minta amalan supaya nang toko ulun tuh nang kayak samut mahurung gula julun jual gula pian. Nah kadede orang betakon tuh berapa rukun jual beli apa-apa nang haram di dalam jual beli dede orang betakon nang syarat dagang aja. Nah diminta kayaknya nintu nang dibutuhkan kita kayak hukum agama tuh kayaknya kada penting. Nah, padahal penting. Nah jadi sekali lagi orang tua ada kewajiban lawan anak bininya yakni memberi nasihat wajangan apa-apa adab-adab lawan lakinya kewajiban lawan lakinya. Nah itu satu ada faktor orang tua anak maunya bakal lahir orang tua jangan umpat campur munya perlu jangan lawan akan anak binian seorang lawan akan minanto sama itu caranya supaya anu juduh tuh kuat nang ngalih itu malawan akan anak seorang memamai minanto apalagi ipar umpat menampiling itu cepat berpisahan gitu cepat berpisahan kadang itu caranya berumah tangga itu tenang. Nah itu berumah tangga tuh kadang itu dilawanakan ulun dilajari arwah mama tuh masya Allah Nor pon ingatakanlah di rumah mintuha ingge bisa-bisa bawa diri ingge pun munya kendaraan mintuha tuh munya igat besuhakan kan itu tak mun ikam ada rezeki barang aya tuh karena ayam ka sapanggal tarung kacang panjang jangan umpat makan warak di rumah mintuha ingge pon arwah mama tak arwah mama ikam nakai punya ada rezeki memberi kekuitan lah ingatakan besilang tuh apa mak munya hendak memberi amama bini ikam suruh deng nah duit nah amplok beri mama ulun kalau munya ikam memberi aku je mama wajar ikam anakku suruh bini ikam sekalipun duitnya duit ikam juga karena ikam di rumah mintuha ikam hendak memberi duit jangan bini ikamnya denta anu besilang anu minantu memberi mintuha kada anak memberi kuitan mengapa kada ka itu mak nggih kada apa-apa enak kalau kok kena kita berjalan masa lalu tahwa lawan bini tahwa lawan laki. Nah ketika tahwa laki lawan bini lalu bini boleh ke rumah insya Allah mintuha kita malawanakan kita apa loh boleh kam ke rumah laki gak laki ikam tuh rancak mampu luki aku dinto caranya kalau anaknya memberi ikuitannya wajar
Sekalipun duitnya duit laki dinta. Jadi nang bagus itu besilang. Itu arwah mama ulun tuh orang Alabiu. Jadi dia pintar berdagang tak. Tuh berdagang ngaranya. Kada mencari ngaran kada bang. Anu supaya amalan kuat juduh. Jadi seandainya tahu laki bini, lalu seikong bulik, bini bulik, ya kan? Kuitannya bermamai, bulik ke laki ikam. Laki ikam tuh baik minantuku tuh baik, kada memalar, nah dia data. Atau sebaliknya, nang laki juga bulik, apa toh? Utuh dia, ambili bini ikam. Minantuku tuh baik lawan aku. Aku punya mau besok piring dirabutinya sepombobnya tak, seponnya itu nah, dirabutinya inya. Aku menampi beres dirabutinya tetampiannya. Mak sini ulun menampi tahambur beres saparo. Tuh ada bisa menampi ngarannya. Orang antah tarabangnya beres tarabang. Nah dia belajar ya, belajar. Nah bisa menampi. Gitu tak. Maayak tetampian tuh harat gitu tak. Han jadi belajar kada mau kada belajar. Nah itu sama itu. Arwah mama ulun termasuk luar biasa. Kawin tuh dilajari. Nah di rumah mintuhalah. Ini berabai ta. Kita orang pehiliran, berabai orang pahuluan. Amuntai pahiliran. Nya padang banyu di situ amuntai. Padang iwak. Dinta. Ingat akan di rumah mintua jangan mengilau iwak. Nggih, insyaallah. Dinta. Ikam di rumah sini kada apa pengilau iwak, kita padang iwak. Kan Alabiu tuh padang iwak. Pasar iwak, padang iwak. Nah, dinta. Kalau berabai padang pisang. Nya pahuluan kan? Banyu tuh datang di hulu, datang di hilir. Hulu kemana gugurnya? Ke hilir. Nah, itu. Kampung ulun tuh namanya Tapus ngarannya. Tapus itu bahasa Banjar katapusan dia. Katapusan tuh ketibukan, keguguran. Jadi artinya gugur banyu. Nah, itu. Apalagi ngaran kampungnya Tapus Dalam. Nah, itu pendalamnya sih tak. Jadi sama itulah. Jadi sekali lagi baik kuitan laki, baik kuitan bini, baik mintuha laki, baik mintuha bini, jangan mengatur rumah tangga anak, tetapi lajari kewajiban lawan laki, lajari kewajiban lawan bini. Itu bagus banget jadi orang tua. Nah itu namanya wejengan, ngarannya nasihat. Itu orang tua nang bagus. Nah sama itu. Nah kemudian yang kedua, suka membersihkan rumah dan kamar-kamar dan alat-alat rumah serta bagus mengaturnya. Berkata orang yang bijak, baiti jannati, artinya rumahku surgaku. Nah, yang hadir di sini, yang kawin, yang belum diisi rumah, mudahan ulihi rumah. Amin ya Allah. Baiti jannati, rumahku surgaku. Pinta baiti jannati. Mengapa rumahku surgaku? Bukan masalah ganalnya, bukan masalah banyak pekakas barang di rumahnya. Yang maulah baiti jannati, rumahku surgaku, adalah orang nang di rumahnya. Si laki itu nah jadi suami nang bagus, si bini itu nah jadi istri yang bagus, seikong imam yang bagus, seikong jadi makmum yang bagus. Maka ditimbul di rumah itu baiti jannati. Lihat rumah Nabi kita Muhammad, ganal ke rumahnya, halus, sprembit ke tilamnya, enggak, sederhana benar. Kilatul mal, zaman Nabi, zaman sahabat itu jar kilatul mal, cuma wa kasratul amal, sedikit harta, cuma banyak beribadah. Kalau kita tadudi ini
kasratul mal wakilatul amal. Banyak pakakas rumah, banyak harta, cuma sedikit syukurnya, sedikit ibadahnya. Nah, jadi kita nih kurang syukur. Orang bahari rumah sederhana, kamar tidur sederhana, alat perabot makan di dapur sederhana. Cuma orang bahari itu bahagia, senang, sampai-sampai ada istilah baiti jannati. Nah, itu babinian. Nah, babinian ini disebut namanya murabbiyatul bait. Murabbiyah itu mentarbiyah. Rabba yurabbi tarbiyatan fahuwa murabbin. Murabbin murabbiyani murabbuna murabbiyatun. Murabbiyah maatur rumah. Mentarbiyah rumah. Memang babinian ni inya lain pang lawan lalaki lah. Tiring ha. Bahasa sapo talilip babinian, bahasa sapo pada lalakian. Lalakian banyak tak angkat sesapo pada nang tatikinnya. Ya nang ratiknya masih banyak lagi. Babiniannya lilip. Sama ayu babinian memupuri anak lawan lalakian kada sama. Munya mau muha anak tuh pupur betumpal-tumpal. Itu pasti abahnya memupuri. Imbahan memupuri itu pak tapak kamuha. Di mapa hendak rata. Itu pang lalakian. Babinian lainnya, babinian dasarnya teliti. Nah, jadi cocok lil ummi tarbiyatun lil abi in amun. Memang abah tuh gawian cari duit, cari napakah. Adapun maatur rumah tangga itu adalah gawian babinian. Nah, jadi punya rumah tuh berasi simpon. Laki tuh awak uyuh datang ke rumah, melihat rumah bersih itu hilang uyuh. Ya kah? Ini laki datang di perumahan itihi umah ibu hamburan rumah. Ujian nang laki aku dingai turun naik pulang ke perumahan. Jenang bini tumatnya pang anu tak bersih di perumahan pada dia. Oh, tak bersih di perumahan ada di rumah hamburan. Tidak tahu ada gempangan. Nah, jadi babinian tuh bisa-bisa bahasa simpon beberasih gitu. Berasih wadah-wadah itu amalan murah rezeki. Berasih wadah yang kosong isi banyunya itu amalan murah rezeki. Ya kak, berasih wadah, berasih halaman itu mewarisi murah rezeki. Orang bahari rumah tuh nah begendang lawa diberasi orang, karena gendang lawa itu penagah pintu rezeki. Apalagi gendang lawanya di Muara Lawang mungkin orang gua gitu asalnya matar bingka kada jadi orang ada makhluknya saka. Nah, bujur juga penagah pintu rezeki jadi orang bahari. Nah, jadi babinian ada tugas napa yuk basi simpon supaya rumah berasih. Oleh karena itu kan sumur, kasur, dapur, sumur, kasur. Itu pang babinian. Itu jihadnya lah. Itu amal ibadahnya. Jadi babiniannya lakon kaya tangan kiri, lalaki kaya tangan kanan. Kita adat kita Banjar atau Indonesia biasanya bejam tangan kanan kiri. Ya, kebanyakan orang ada orang di tangan kanan ada, kebanyakannya tangan kiri. Nah, dinta tangan kiri ini babinian, lalakian cari duit ya. Nah, dinta cari duit. Ada tabungan, ada rezeki, tukarakan kepakaian. Barang aya 1 gram 2 gram unjuk ke bini himong bini. Nah, dinta nak model kayak itu tah dinta bisa-bisa artinya mahimungi. Kita nih Indonesia beda dengan orang Arab. Kalau orang Arab memang inya wajib mencari pembantu dinta, wajib mencari pembantu. Kalau kita Indonesia kada cari pembantu. Ya kan? Kita di rumah tuh sama
sama tolongan kita Indonesia. Oleh karena itu ada istilah harta gono gini, harta itu bagi dua. Nah kalau Arab endanya keluar awak minta nya bebinian nyaman aja nya kada lapah. Bebinian Arab tuh ulun dengar kisah arwah mama nggih di Mekah sidin turis bari kisah abah itu Arab tuh di atas ranjang kayaknya adalah ada pembantu gitu nah, ada pembantu. Kalau kita bebinian Indonesia nih masya Allah, umpat kepahumaan, umpat cari duit, kada tuh bujur, gitu. Bisa lah pah bebinian sakoba pada lalakian. Ulun meniring-niring juga bang, ane arwah abah, arwah mama tuh nah. Ulun tiring, arwah mama tuh song bangun. Napa garang sama pada buhuma nih. Cuma sidin di dapur bemasak yang iwak orang dam tapasan. Abah tuh punya bangun sembahyang ya. Sembahyang, karena sembahyang berjamaah, berwirid, karena sarapan tuh makan tak? Sarapan. Imbah tontong, nggih. Badada-dada, kita berimbah itu turun ke perumahan. Karena jam 11 bulikan, abah imbah mandi, maluyok ketilasan. Mama kada kawa maluyok, siapa tuh kan tapas? Lapah kalau bebinian lah, apa bebinian ih, inta. Abah kawa istirahat, taguring-guring sidin. Mama di dapur pulang macangan makan apa? Makan siang. Nah dia karena bangun sembahyang zuhur berjamaah, kemudian makan siang, pukul 1 turun pulang ke perumahan. Minta, yuk pada gegampangan. Karena pukul 5 kayak itu pulang, tabulik pulang. Nah, sembahyang asar, karena maghrib, makanan maghrib tak. Minta isya berjamaah pulang, pulang beli lipat tuh mama tak? Beli lipat. Hebat bebinian nih, wah. Jadi mau ada lalakian kada sayang lawan bebinian itu perasaan ulun kada bisa berterima kasih, kada bisa berterima kasih, kada bisa berterima kasih. Memang hukum fikih, coba kita lihat hukum fikih sebenarnya bisa sapu, bemasak, bata tapas, nggaduh anak itu kewajiban siapa? Nyaringi. Ulun hendak mendengar dan supaya mendengar yang di atas. Basa sapo, bata tapas, bemasak, gaduh anak tuh kewajiban laki, kewajiban bini. Oh, nyahuti bebinian. Laki jar, nang di bawah aja. Kewajiban laki itu hukum asal, itu hukum fikih lalakian naik. Cuma ujar ulun, kita kan Indonesia tadi ada kisah harta gono gini. Dinta jel almarhum guru Masdar Sungai Tuan padaringan di bebinian jadi. Padaringan di bebinian sama pada kakabun, sama pada kepahumaan. Karena putik hasil kebun, limaunya, pepayanya, ya kah, pisangnya. Siapa nang bejual ke pasar nah? Laki bini. Bini. Coba itu di pasar Martapura tuh. Laki mah atar bakandaraan aja, bini nang bejual. Nah berarti duit di tangan. Nah, maulah padaringan kada di bini. Artinya sama itu. Nah, ada beberapa perkara adat kita kada sama dengan adat orang Arab. Sama itu adat orang Arab. Jadi bebinian ini masya Allah luar biasa. Bahanu inya di luar kayak lelaki cari duit, kena bulik ke rumah pulang kayak apa? Bebinian, kodrat bebinian. Itulah hibatnya bebinian. Bebinian kita nih ulun tatingi jempol dua buteng. Hebat. Kawak mencari duit, kawak mengatur rumah. Itu luar biasa. Nah kemudian yang ketiga menjaga kebersihan anak, mendidik mereka agar beradab sama ayahnya dan sama orang lain. Ini tugas mama nih. Minta abah pagi keluar, sore datang. Berarti anak itu yang paling rancak terkumpul lawan mamanya.
Oleh karena itu ada istilah al-madrasatul ula lil aulad. Mama itu madrasah yang pertama bagi anak-anak. Sekolahan PAUD umur berapa nyar kawa masuk? 4 tahun, 5 tahun. Nah, di bawah itu tah lawan bulik sekolahan pasti lawan mamanya. Nah, jadi oleh karena itu, nah mamanya ini ada tanggung jawab mendidik anaknya, menjaga kebersihan anaknya, pakaian anaknya. Pinta. Jadi kebagusan pakaian laki dengarakan bebinian nang di atas, nang di luar. Kebagusan pakaian laki, kebagusan pakaian anak itu adalah cerminan kebagusan seorang perempuan. Dan dinta rapi baju laki itu sebenarnya ada bini itu nang menggusukakan menyateraka akan dinta. Sama anak tuh bagus pakaian anak, nah, itu cerminan kuitannya. Mun anaknya pakaian kada bagus, nah itu tanda kuitan mamanya kada bagus juga. Itu cerminan lah, cerminan. Tinta. Ada mamanya aksi banget berkendaraan, anaknya mah hingus julur-julur. Kada sesuai mama lawan anak. Oh jurang, tuh anak ipian hingus menyeberang laut. Nyeberang laut ngarannya apa ada capat memalitakan gitu tak. Ya nang orang berlima mahampas orang bersabelas tuh gitu tak. Nah, jadi alhasil itu gambaran tadi. Jadi bisa-bisa mengatur rumah, atur anak, didik anak sama itu harus sama itu. Perlu mengajinya sama. Ulun alhamdulillah bersyukur diisi bini hampir-hampir anak-anak ulun tuh di rumah tuh melajari Qur'annya hampir-hampir bini ulun gitu. Sampai-sampai bini ulun tuh komplain pian mikir urang jadi lajari kan urang nih urang jadi lajari itu anak kada telajari gitu. Melajari urang fardu kifayah, melajari anak urang fardu melajari orang fardu kifayah, melajari anak saurang fardu ain. Jadi jawaban ulun sama ini karena ulun orang Alabio kan. Ngalih juga Allah pandir. Ujar ulun yang pertama mengapa jadi melajari anak orang? Anak orang bayar SPP, anak kita kada. Satu. Yang kedua, nah mengapa jadi ulun kada telaji urang telajari? Yang kedua karena sudah ada nang mahendling ulun ikam. Nah itu tuh aku mengambil ikam beilmu, ikam alim. Terima kasih Bu ya. Himong disambat alim. Nah, mudahan beilmu seberatan. Nyaman mendidik anak. Nang nyata dulu melajari bata segala macam-macam tanah. Melajari bata segala macam-macam. Munya kawa jangan sampai ke guru mengaji. Saurang nang melajari anak saurang. Saurang melajari anak saurang. Nang nyata melatihnya bepandir dulu. Melatih bepandir. Ya ada di antara orang keluhannya apa anak itu lambat bepandir. Jadi dalam kitab ulun terdapat supaya anak tuh cepat bepandir jer saban pagi saban beisukan ambil madu dicacap madu cacap ke uyah sedikit palitakan ke ilat anak itu hari-hari tuh supaya anak itu cepat bepandir. Nah dia nang nyata dulu dilajari nang ikra tuh ba aba dilajari nah dinta karena telatih nguntungnya tuh bepandir dilajari. Nah kemudian pulang sambungannya bersabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ujar Nabi wal mar'atu ra'iyah fi baiti zaujiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Artinya seorang istri adalah bertanggung jawab atas rumah tangga suaminya termasuk harta laki.
harta laki. Jadi mun ada laki menjadikan kepercayaan lawan bini, bini jadi bendahara. Nah pasan si bendahara, si bebinian, yuk amanah-amanah lawan duit lah laki. Jangan gulul, jangan khianat, jangan korupsi, jangan mencuntan. Nah itu duit laki tak, duit laki. Pian memberi bebiniane kuitan pian atau dasanak pian mintuha laki ipar laki minta izin lawan laki abahnya tadi ada anu ulun memberi ading nggih izin laki kada apa ding nggih bagus kada apa tadi ulun menukarakan abah atau mama anu ayam sepanggal nggih kada apa ulun bepadakan duit pian nah itu bagus ngarannya bagus. Bahkan di dalam kitab itu seandainya bebinian itu begaji, bebiniannya pegawai nih, atau diisi usaha warung, itu disunatkan menghargai laki dengan cara minta izin lawan abahnya ulun gajihan nah duit ulun ada hendak memberi abah mama menukarakan anu itu sunat beizin menghargai suami itu di kitab. Kalau duit laki wajib beizin, kalau duit saurang sunat beizin. Sama itu di dalam ilmu kitab tuh sama itu. Nah, itu tenang rumah tangga ruhui rahayu tuh bini bisa menghargai laki. Nah ngalih itu bini jadi maling. Sama ini. Laki gawian menyupir. Nyupir taksi, ada bisi mobil taksi nih. Gitu tak. Karena ulih menyupir tuh kena unjuk lawan bini. Berarti bini jadi bendahara. Sekalinya nang bini ini menabung, ditabungnya. Karena sudah banyak tabungan dipecahnya, karena tukarakannya ke kulkas, anjurnya ke rumah kuitannya. Karena dinto pulang, tabungnya pulang, kada tahu lah kita. Karena tabungnya pulang, disisihakannya pulang, karena lawas banyak, karena tukarakannya pulang ke mesin cuci, kulkas, mesin cuci, kursi, hibak rumah kuitan pakakas. Napa jar, munya bepisahan laki jar, aku bulik, sugi sudah kuitan, itu maling, maling, tidak boleh sama itu duit laki, duit seorang ada apa? Ah dia minta. Umpama cuma insya Allah kada ada sama kita dan lah cuma kisah kita cuma terkadang kisah tuh ada aja nah jadi itu amanah tuh anak amanah harta amanah rumah amanah itu tak kada boleh sembarangan memasukkan lalakian itu tak boleh. Bila suami pergi dan ia akan ditanya tentang kepemimpinannya. Nah ditanya karena di negeri akhirat minta seorang perempuan jadi raiyah, jadi pemimpin. Kayak apa anaknya, kayak apa rumahnya, kayak apa harta lakinya. Dan ditata. Oleh karena itu akan ada kata-kata Sayyidina Ali. Ada 3 perkara bagus di babinian, cuma yang lucunya itu nang 3 tuh kada bagus di lelakian. Biasanya ahlak itu kan musyarakah lalaki kah babini kah mun kada bagus tuh kada bagus itu nah munya baik tuh baik itu nah ini ternyata bersilang bagus di cewek kada bagus di cowok. Apa itu? Nomor 1 panakutan. Ternyata panakutan itu bagus di babinian. Kecoa. Nah, itu bagus babinian tuh panakutan supaya inya kadawani lawan laki. Supaya inya tadi teh. Kalau lalakian kada bagus panakutan. Tengah malam menggerak bini, ding bangun. Janang bini apa kak? Kini iba kami. Itu penakutan ngarannya. Janang bini besunat bahasa pian. Apa takutan hantu.
Adakah orang terdengar suah mati tertagok hantu sampai nang wayah ini kan sudah dengar ulun innalillahi wa inna ilaihi rajiun telah meninggal dunia ditagok hantu. Dia pernah orang mati ditagok hantu. Nah, satu, yang kedua sombong. Bebinian bagus sombong. Bebinian bagus sombong. Jual apa ngarannya? Jual mahal bebinian itu ifah supaya lalakian kadewani ma'anwi pian. Pian bukan wanita murahan, pian wanita mahal. Beri arwah mama begisah duduk di palatar, talawas duduk di palatar, datang arwah nenek naik ke rumah. Apa ikam duduk di pelataran anak jadi batu timbuk kah? Udin tuh orang beri anak jadi batu timbuk kah? Itu murah dijual bekubik. Ke dalam jadi intan. Oh itu arwah ini tuh. Itu nih hakon lalakian kahulu kahilir membawa, ya kan? Jangan jadi wanita murahan, jangan mahal sombong. Nah itu. Nah kalau lalakian pulang jangan sombong. Lalakian jangan sombong. Lalakian tuh harus tawadu, rendah hati, lawan anak, lawan bini. Jangan tinggi hati itu jangan. Nah yang ketiga adalah pamalar. Sekalinya bebinian bagus pemalar. Memalarakan duit laki. Ya kan? Jadi bebinian naik duit laki itu disayang-sayangi, dijaga. Mantang-mantang jadi bendahara, dilihat banyak laki tabungan duit ke saurang. Sehari 5 kali paket datang. Paket ya tahiring ku pihak laki. Mencariakan duitnya. Sehari 5 kali paket pakai sembahyang 5 waktu. Nah, diimit-imit, disayang-sayang, ditabung-tabung, kena anak ganal, kena anak sekolah, ya kah? Kita kada seumuran sehat, bisa kena garing, hani tetah, sama itu. Anak bemudal kah? Nyaman bemudal, nabung. Nah, punya lagu sugih, hanya naik sedikit sudah lagu bos sudah lagu boros. Nah, kada mau sama itu. Nah, jadi bebinian harus bisa memalarakan duit laki sama itu. Duit seorang jangan dipelarakan. Duit laki kan? Nah, kan itu tah. Nah, lalakian mulang kada bagus pemalar. Lalakian jangan pemalar. Jangan pemalar lawan anak, jangan pemalar lawan bini, jangan pemalar. Itu sama itu 3 sifat itu tah. Nah kemudian pulang yang keempat, kada banyak pengaduan atau permintaan, apalagi memberati akan suaminya. Tukarakan anu ditiring-tiring dahulu laki itu. Jadi jangan banyak pengaduan dan jangan banyak permintaan, jangan banyak syakawah. Ya kah? Jangan banyak tagihan, apalagi sampai memberati akan suami marah selaki. Jadi qanaah itu harus bebinian. Qanaah itu artinya syukuri apa nang ada. Qanaah ngarannya. Nah itu qanaah. Jangan membebani betagih-tagih sesuatu nang laki itu kada mampu. Apalagi sawat maancam. Abahnya ajar tahun ini pian mun kada kawa menukarakan kendaraan NMAX kita berpisahan. Mau jeneng lagi. Ulun ni abahnya 3 kali balu antri lalakian. Sombong. Mantang tahu banget. Mantang bungas bener. Iya kah? Takabbarat ala jauziha. Wa maddat uyunur rijal ilaiha.
Cocok di Fathul Muin I'anah Talibin Kitabun Nikah itu jar makruh ambil bini talalu bungas. Bungas tuh talalu. Bungas bener. Nah kayak artis tuh nah. Itu mengapa alasannya dua buting jar? Satu, madat uyunur rijal ilayah, panjang mata lalakian ke bini saurang. Dibawa mami ayam membakso pelayan warung tuh sakijip-kijip lawan bini saurang. Nah jarna ini nah. Huma aiha menderendang hati. Hujan laki deng kita belikan. Kak, apa jadi belikan? Ini kita makan nah, kita bungkus. Ujian nang bini kan nyaman kayak dibungkus bangkak nih sampai ke rumah. Nang nyaman tuh dimakan di sini. Kada papa bangkak nih, yang penting hati kakak jangan bangkak. Jadi bujur juga. Rupanya cemburu rupanya. Nah, dintetahan. Yang kedua, au tatakabbarat ala zauji atau bini itu sombong karena bungasnya. Hati-hati anu syukuri hidup nih qanaah gitu. Itu tulah mengapa kita martapura nih Masya Allah gitu. Santri kawin lawan santriyah. Kalau mau umpati kitab fikih itu 4. 1/4 kitab fikih rubul ibadah, 1/4 fikih rubul muamalah, 1/4 fikih rubul munakahat kawin, 1/4 fikih rubul jinayat kisos. Nggih. Jadi yang pertama 1/4 pertama adalah ibadah. Ibadah itu ilmu. Mudahan hidup ketujuh nutut ilmu. Yang kedua 1/4 yang kedua adalah muamalah. Muamalah itu jual beli, berusaha, bekerja, bebul kasbi. Nah, itu pengsusunannya. Hanyar yang ketiga munakahat kawin. Jadi mau umpati kitab fikih itu kayaknya beilmu, beduit, hanyar kawin. Kita ini jadi santri jamping. Tahu jamping? Dari 1/4 rubu yang pertama jamping ke munakahat, meninggalkan rubul muamalah. Nah, dinta anak kawin banget Pak sudah. Gitu. Jadi lalu imbah tamat sekolah pesantren langsung kawin. Kada berpikir nang apa gawian. Itu hibatnya kita. Napa babu tawakalnya kuat. Tasawufnya kuat kita nih. Banjir nih tasawufnya kuat. Tawakalnya kuat. Artinya kucing makan hak, ayam makan hak. Cuma ingatkan anak kita lain kucing, bini kita lain ayam. Nah dia bebiniannya juga hakun kawin lawan pundukan juga. Pundukannya apa ada kebisaan paling bakal kami lanjar ada kebisaan gitu tak. Hakun kawin lawan pundukan ini nang tamat sekolah begawi belum bebiniannya ma'amalakan babul qanaah. Ini nang nomor 4 nih nah. Babul qanaah, syukuri apa yang ada. Tahu tempe adalah anugerah. Iwak karing anugerah. Yang ngaran orang sekolah pesantren memondok tuh rumah menyewa asrama, makanan iwak karing. Hintalu iwak karing, hintalu iwak karing, hintalu iwak karing. Itu pang di pesantren. Karena hintalu iwak karing tuh awet bisa nguakan. Ya kalau nah dinta cuma beri maras pang. Nah gatal burit sangkadi kan ngarannya laisa patan bila sangkadi wa idza gataluha pagaruha. Itu pundukannya nang tahu tak? Dinta garuk pertama inak, garuk kedua takuyayak, garuk ketiga takuriyak. Padih dinta dinta ya dia kawan penyakit gisbur. Gisbur itu gatal di sekitar burit. Jadi julun pundukanlah munya kawin ingatakan dikasai lawan kalpanak ubat 19 gitu tak. Nah pagerang jar kalau ku malam pertama nah bini tajapai burit ujar nang bini apa nikah durian kate wadak kan
mak durian tuh jahat banget. Kalau tiwadak tuh tak kurang geresangnya. Atau gisbur ngarannya. Nang taharap lagi gisbi. Gisbi itu gatal di sekitar biji. Tuh begitar aja gawiana. Begitar sama itu. Gitu. Cuma kada apa hati itu gembira. Hati itu gembira sekalipun makannya iwak karing. Nah ini pang ulang-ulang senang lawan orang sekolah agama, si lalakiannya bebu tawakal, bebiniannya bebul qanaah. Syukuri apa nang ada. Alhamdulillah. Gitu. Ulun termasuk dari nol. Dari nol bini alhamdulillah hakun rumah menyiwa. Nah, dia tetap. Jadi alhamdulillah berkat sabar menjalani hidup sambil berusaha sama itu. Yang keenam menutupi aib atau kekurangan suami. Jadi jangan dikisahkan aib laki itu ke ipar, ya kah? Kekuitan, kemintuha, jangan. Kena anu kada bagus, kaina hilang hormat, kena hilang martabat. Anu jangan. Deng, ngatakan ding lah, munyak kita bakal lahir laki bini, kasihan kita bakal lahir laki bini tuh, jangan curhat lawan abah, lawan mama dan apalagi orang lain. Dinto. Karena abah mama kurang senang lawan minanto. Karena ipar kada senang lawan anu desanak. Anu munya bakalahi kita aja lah, kita aja. Nah, sama itu. Ini dikisahkan aib laki ke orang. Yang lucu tuh dikisahkan lawan paman sayur. Kan orang tuh. Dinto anu paman sayur ae. Ampun lakiku tuh bebutir. Astagfirullahaladzim. Butir laki disambet. Ya paman sayur butir tuh namanya mani ya. Begiginya. Nah sudah. Atau kekurangan di dalam rumah tangga seperti susahnya suami atau lainnya. Nah, ulun tutup kisah. Ada kisah. Kisah ini ketika Nabi Ismail ini ada di Sahih Bukhari. Andaknya Sahih Bukhari. Nah di dalam Sahih Bukhari itu ada cerita ketika Nabi Ismail kawin dengan suku Jurhum. Suku Jurhum ini orang dari Yaman. Nah dari Yaman hendak hijrah ke Syam. Di tengah lorong, di tengah jalan ketemu Hajar dengan Ismail. Ya kan? Lalu ketemu dengan Banyu Zamzam. Ternyata Banyu Zamzam ini 3 buting keistimewaannya. 1 menempati minuman, 2 menempati makanan, 3 menempati obat. Garing lah minum Zamzam ampih garing. Itu tak hebat Banyu Zamzam nih. Kalau banyu susu itu kan kekanakan kan banyu susu tuh. Banyu susu itu kan minuman lawan makanan. Sebenarnya kekanakan tuh kada makan asal susunya aja kuat. Lama aja awaknya. Karena susu itu menampati minuman plus makanan. Adapun banyu yang lain itu cuma minuman. Jadi lalu dah runding kita kada usah gin ke Syam. Kita di sini aja tinggal nah, mangawani sidin mang berdua beranak nih. Hajar, bolehkah kami umpat tinggal di sini? Ujar Hajar boleh. 1 syaratnya, Zamzam milik kami, bukan milik kalian. Enggak kada apa-apa, yang penting pian membolehkan kami minum Banyu Zamzam. Maka mulai itulah terjadi kota Mekah. Kada kota pang langsung. Nah, dinta. Otomatis logika ganal bujang Ismail, otomatis kawin lawan orang suku Jurhum, orang Arab Yaman. Ketika itu Nabi Ibrahim beilang ke Mekah. Enggak, mengatuk ke rumah. Dibukai siapa pian nggih ulun hendak berdapat lawan Ismail. Mana Ismailnya mana? Ismailnya begawi, berusaha nggih. Lalu disuruh naik, tunggu kena ada lawas datang. Aku
Aku betakon kayak apa Ikam hidup lawan Ismail nih nyaman aja lah. Lalu berkisah menyambeti laki. Ismail tuh ini susah, ini hidup kada nyaman, ini. Kada tahu mintu hasa orang. Ya kada berkisah mencari Ismail aja. Rupanya rasa lawas, nggih, aku kain aja berdapat, nggih, kain aja berdapat. Padahal kan ada orang mencari laki Ikam. Ada pasan? Ada. Pasannya satu, ganti waton. Ganti waton di hadis tuh ganti waton. Sama itu kalimatnya. Ganti waton. Alhasil datang Ismail. Ujar Ismail, ada orang datang kah? Ada. Kayak apa ciri-cirinya? Bla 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 bla. Itu Abah ulun Ibrahim. Abah, mana orangnya? Dah bulik kaina berdapat bahasa. Ada pasan sidin? Ada. Ulun gin bingung apakah pasan sidin tuh? Napa gerang ganti waton? Apa ada mendengar itu Ikam umanya kutalak satu. Berarti Ikam apa gerang salah Ikam ada. Ada menyambati kekurangan laki di hadapan min Tuhan. Ganti waton. Itu di kitab sama itu tak. Berjalan masa datang pulang Nabi Ibrahim mirip. Nah dinta alhasil kadeda pulang Nabi Ismailnya nggih lalu betakon Ibrahim ke apa Ikam lawan laki Ikam Ismail. Baik ini bisa menutupi kekurangan laki, kadeda memburukakan laki, kadeda maaipakan laki, kadeda memadakan laki itu susah macam-macam. Dinta rupanya lawas aku bulik kaina berdapat aja pulang. Dinta ada pasan kuati waton. Nah dinta datang Ismail ada enam datang kah ada ini. Itu Abah ulun mintuha Ikam. Apa pasan kuati waton? Apa itu waton? Waton tuh ya Ikam. Arti kuati itu apa? Jangan pisahi. Nah dinta. Jadi bebinianai mun hendak kuat berumah tangga jaga kehormatan laki sama itu. Lalakian tuh bebinianai pasti sifatnya kepingin dihargai sebagaimana pian bebinianai pasti kepingin disayangi sebagaimana bebinian minta sayangi laki pasti lalakian pun intah hargai, hormati kami lelaki. Sekalipun kami pemimpin kada kawa menyamani masih, cuma tetap hormati. Nah kemudian yang ketujuh, selagi akan datang kita sambung. Mudah-mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita soleh-solehah, mudahan mati husnul khatimah. Ada pertanyaan nah, kita mulai kayaknya. Anu tulisannya halus benar. Assalamualaikum guru. Mau bertanya, maaf pertanyaannya pinggir jurang guru. Apa aja? Di pinggir jurang. Pinggir jurang. Perak gugur berarti. Nah terus. Anak murid di sekolah kan sekarang menerima MBG dari pemerintah. Sebagai orang tua, saya khawatir dan bimbang guru untuk menerima MBG ini. Pertama, MBG ini didanai dari anggaran pendidikan yang dimana diambil dari dana pajak, sedangkan Islam tegas tidak membenarkan pajak. Kedua, MBG ini banyak mendapat penolakan dari masyarakat karena tidak sesuai dengan kondisi ekonomi Indonesia zaman now. Now itu sekarang lah. Terus. Menurut Islam,
Apakah sebaiknya lebih baik wara agar jangan termakan harta syubhat atau haram, atau mungkin ada penjelasan lain wahai guru? Syukran mintarila, jazakumullah khair. Oh, berat nih penjelasannya nih. Imbigi makanan gratis bergizi. Ini masalah makanan apabila itu bantuan dari pemerintah itu halal ya, boleh ya, halal ya, halal ya, bantuan dari pemerintah halal ya. Yang kada halal itu duit MBG-nya dikorupsi. Nah, itu yang kada halal. Itu tah. Itu yang kada halal. Nah, kemudian masalah pian ada keraguan, kan ragu-ragu jasiden tadi tila, ragu-ragu sama ini ulun supaya ada miring hati ke sebelah. Miring hati ke sebelah tuh sama ini. Hasil dari pemerintah memang ada diantaranya hasil daripada pajak, ya kah? Hasil daripada pajak. Cuma pulang kada seberataan yang masuk duit ke pemerintah itu dari pajak, ada aja dari hasil bumi, entah itu batu bara, entah itu tambang, entah itu apa gitu nah. Nah, memang ulun ingat bahari, ada bahari orang tua bahari kada hakon jadi pegawai, alasannya gaji pemerintah bahari kan. Zaman bahari itu kan banyak nang orang tua bahari nang apik-apik gitu nah. Tadi entah. Cuma ada juga orang tua bahari mengambil PNS pegawai, alasannya ya jar ulun tadi karena duit itu kada seberataan dari duit pajak, ada aja selain pajak. Jadi sesuatu itu selama kada tahu ain haram atau halalnya, nah sesuatu itu hukumnya boleh. Ulun pernah ditanya dua orang. Yang menanya itu orang mati abah. Orang tuh mati abah. Nah cuma dasar anak abahnya tuh baik lawan sitinya, lawan mamanya. Napa baik? Memberi beras, memberi minyak lamak, memberi duit. Nggih tahu pada nang meninggal abahnya kan. Nah dinten. Cuma guru ulun tahu nggih dasar anak abah itu rentenir ma anak akan duit. Duit beanak punya berhutang 1 juta, bayarnya 100.000 umpama contoh. Nah dinten. Nah kayak apa? Jadi ujar ulun apa gawian sini berjualan. Ujar ulun jangan ditakuni duit dari mana, yakinakan duit itu daripada usaha. Nah kecuali si dia berucap, nah ini duit nah tadi duit riba kuku, nah itu ada boleh. Nah, si dia berucap atas orang betakon. Jadi selama kada silahkan halal aja. Yang kedua ada semalam masalah pengantinan. Jadi masalah pengantinan guru. Adim ulun hendak kawin, ulun ni guru ada diisi jiran tetangga berapa rumah maanjuri banyu berapa dus 10 dus artinya menyumbang memberi kan jiran pengantinan. Cuma kami tahu si din itu gawian berjual sabu-sabu. Itu pernah orang betakon ke ulun ke rumah. Jadi guru kayak apa tuh dibuang kah banyunya atau kayak apa ditolak guru ya rasa takutan bang, orangnya agak sedikit preman. Dia tetap ujar ulun apa usaha sidin selain itu bekukujikan guru ujik membawa orang. Berarti ada gawian apa halal. Ujar ulun terima aja, jangan ditakuni kecuali orang tuh berucap nah ini duit sabu-sabu jar, nah hanya ditolak. Sidin berucap selamat kita kada tahu bismillah. Mudahan paham insyaallah. Salah paham. Jadi sama ini aja munyapian ada ragu-ragu
itu hukum untuk diri pian, bukan hukum untuk orang banyak. Paham insyaallah? Nah, sama itu. Dah. Apa lagi? Pertanyaan selanjutnya. Assalamualaikum, guru mau bertanya. Ulun masih bingung mengenai tumakninah dalam sholat. Pertama, apakah tumakninah itu diam sejenak, misal di ruku atau sujud membaca Subhana Rabbiyal Azim atau a'la, lalu setelah membaca diam dulu sejenak, baru bergerak pindah ke gerakan selanjutnya. Atau kedua, tumaninah itu sudah dihitung sejak kita diam tenang sambil membaca doa tadi. Setelah doa selesai langsung bergerak tanpa ada diam lagi. Atau yang ketiga, tumakninah itu sekira kita diam sepanjang bacaan subhanallah, biar kita kada tuntung membaca doa ruku atau sujud tadi misalnya, langsung bergerak ke gerakan selanjutnya sambil masih membaca sebagian doa tadi saat berpindah ke gerakan selanjutnya. Karena guru ulun beberapa kali memperhatikan yang nomor 3 ini terjadi di masyarakat. Belum tuntung bacaan ruku atau sujud atau duduk antara dua sujud sudah bergerak pindah ke gerakan selanjutnya. Kalau dikira-kira diamnya tadi pas pang sepanjang bacaan subhanallah, tapi diamnya tadi kurang mun dihitung doa ruku atau sujud atau duduk antara dua sujud tadi. Ulun harapian paham maksud pertanyaan ulun. Syukran mintarillah, jazakumullah. Nggih, tumakninah itu ada yang mengata adalah sifat rukun, hayatul rukun. Yang kedua ada yang berkata rukun. Cuma sifat rukun dengan hayat atau rukunnya kedua-duanya sama pada wajib digawi. Tumakninah itu hukumnya wajib. Tumakninah itu ada 4. Tumakninah itu ada 4. 1, tumakninah itu ada di ruku. 2, tumakninah itu ada di i'tidal. 3, tumakninah itu ada di sujud. 4, tumakninah itu ada duduk antara dua sujud. Kalau berdiri betul dengan tasyahud itu kada diperintahkan tumakninah, karena pasti tumakninah, karena Fatihah panjang, tasyahud panjang, rukuk nang bisa hanya bebiar rukuk dah bangkit. Nah, tumakninah itu apa? Tumakninah itu artinya berdiamnya anggota badan dengan sekedar membaca subhanallah, sekalipun kada membaca subhanallah. Sekalipun kan Allahu Akbar rukuk, berdiam nih sekedar membaca subhanallah dah bangkit. Sekalipun sidin kada membaca subhanallah, kadar berdiam sekadar subhanallah, itulah yang disebut namanya tumakninah. Adapun sidin membaca sekali, adapun 3 kali, adapun 2 kali, adapun tadi kada tuntung enggak, itu kada jadi masalah. Yang penting ada sudah tertahan sekadar membaca subhanallah. Itulah arti tumakninah. Ada lagi? Sudah nggih.